Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate ka Jesus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad apanggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dagay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
Ti Apo adda kuma kada kayo. Iti saspat tayo, ti bulan, ti Oktubre, mayawis manen ti panang pabaro tayo, ti sangka pamilyaan, sangka sisaan, apa nagdebosyon tayo, ti Santo Rosario, kamang tayo, tapno mapatibker, mapakirad, mapaimbag tayo. Nang runa iti da ito'y suot, ti sakit, ti gurigor, ken trangkaso nga nagsaknap. Kastamat nga agdawdawat tayo, iti iyaado, tinasantuan abokasyon, umado kuma, dagiti agtutubo, nga mangisagot iti biyag, ken bagida, ti panagserbi iti Apo. Agdawat tayo pay, iti parabor ti Apo, agpaay kadagiti misyonero, tapno dandalat iti anep, pasnek, pinget, regta, mangisaknap iti naimbaga damag. Idadawatan tayo mat, dagiti amin apimusayan, nang runa kadagito'y nga panawan, kadagito'y nga aldaw, dagiti pamilyada nga sila ringit, gapu iti pupusa, iti ayayatanda. Iraman tayo mat, nga idadawatan, ti panggap, dagiti amin na makikaysa, iti dayto'y nga misa, babaan iti live streaming. Tapno dagiti amin nga panggap, gagem ken gagarda magkipagrambak ngem gapu iti daytoy lockdown ket maparitan da nga rumwar kadagiti pagtanganda. Idawdawatan tayo dagiti kabukbugodan tayo nga panggap. Nang runa nga kidawan tayo ti panakaidawdawat ti tignay ken ganwat ti iglesia tayo ti sinodo dagiti obispo nga mayaw awis nga pakipasitan tayo amin akamkameng ti iglesia tayo. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo magkiranod kadagiti na santuan a misteryo. Sikanay baon tapno paimbagam dagiti pusong agbabawi, Apo kasyan na kami. Sikangay may tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika sidutugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabat na kami, Apo kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katala na kamamin ngay turong iti biyag nga agnanayon. Amen. Idaydayo tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, ti kangatuan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaimba, ti panagnak na kemna. Ibunan nagdaka, itanog daka pagrugbabandak, daydayawen daka, agyaman kam kenka, gapu iti naindakla, adayag mo. Gloria iti Dios, di kangatuan, Apo Dios, nailangitan nga ari. Diyos Ama, aman nakabalin amin, kay sika, Apo miya, Jesu Kristo, bubugto nga anak, di Diyos nga Apo, Cordero di Diyos, ket anak ti Ama. Gloria iti Dios, di kangatuan, sika amanika, kadagiti basbati lobo, kaasyan na kami.
sika amang ika, kadagiti basbasol ti lubo, awate kadaytoy arararaw ni sika situtugaw iti makannawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, di kangatwa, yan tangay sisika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. Manakabalin amin katagnanay na Dios, ti panagayat mo kada kami rimbawan na dagiti namnama kan tarigagay mi. Ipaimukad as ibubuslon takaasim, pakawanam dagiti basbasol mi, kitinayon mo pa nga ited, ti san mi aturdan adawaten. Dawatin mi dayto gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo ket Apo mi, iso magipagbiag ken magipagariken ka ken iti Espiritu Santo, may sa Dios iti agnanayon nga awan tinggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Genesis. Kinuna ti Apo a Dios, saan anasayaat ngagmaymaysa ti lalaki, yaramidak iti rumbeng akadwana amang tulong kenkwana. Iti kasta, nangalay iti daga ket inaramid na digiti amin nga animal, ken digiti amin at tumatayab, ket impan na iti lalaki tapno kitaen na no anya ti panagan na kadakwada. Kastoy ti panakapanagan da amin. Pinanaganan na nga rut ti lalaki digiti amin at tumatayab, ken digiti amin nga animal. Ngem awan ti rumbeng akadwana at tumulong kenkwana. Kalpasan na, pinaturog ti Apo a Dios ti lalaki iti nairot. Bayat ti panaturog na, nangala iti maysa kadigiti paragpag ti lalaki, sana siniraan iti lasag. Inaramid na a babae ti paragpag ngayon nala na iti lalaki, sana impan kenkwana. Kinuna ti lalaki, addamet laengen kas kanyak, tulang anaggapu iti tulang ko, ken lasag anaala iti lasag ko. Babae tinagan na tanaala iti lalaki. Daytoy ti gapuna apanawan ti lalaki digiti naganak kenkwana, ket agtipunda iti asawa na. Iti kasta agmaymaysada. Ti sao ti Apo. Bendisyonan nakakuma ti Apo bayat ti panagbiag mo. Nagasat digiti agbuteng iti Apo, digiti agbiag kas mayan nurot iti pagayatan na. Lakamem tu ti bunga ti nagbanugam, ket naragsak ket narangay kanto. Agbalinto ti asawam akas na bunga nga ubas iti balay mo. Agbalinto met dagiti anak mo akas kadigiti narukbos nga olibo, iti likmot ti lamisaan mo. Kastoy ito ti panakabendisyon ti tao ngagtulnog iti Apo. Bendisyonan nakakumati Apo manipod syon, ket makitam ti rarangay ti Jerusalem bayat ti panagbiag mo. Napaod kumati panagbiag mo, tapno makitam dagiti Apom, adda kumatal na iti Israel.
Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Makita tayo ni Jesus ana aramid ana bababa ngem dagiti angheles iti ababa a tiyempo tapno babaen ti parabor ti Dios mapadasan na ti matay a maipaay iti amin a tao. Makita tayo ana balangatan ita iti dayag ken dayaw gapu iti sinagabana a patay. Rumbeng launay ti naramid ti Dios ana marswa ken manarawidwid iti amin a banag. Pinagbalin na anaan-anay ni Jesus babaen ti panagsagaba tapno iraman na dagiti adu nga anak iti dayag na. Tani Jesus ti mangidalan kadakwada iti panakaisalakan. Dalusan na dagiti tattao iti basol da, ket dagiti nadalusan ken tinang dalus, may maysa ti amada. Isut gapuna asaan ang mabain ni Jesus, ang mangawag kadakwada a kakabsat na ida. Ti sao ti Apo. Agsaw ka kada kami, silawang kat panpanunot mi, ikademet idwadwa mi, sisasaga. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Imasidag ken Jesus ti sumagmamano a Fariseo tapno suuten da, sinaludsod da, ibagaman, ipalubos aya ti linteg, nga isina ti lalaki, ti asawa na. Sinaludsod met ni Jesus, anya kadi ti imbilin ni Moises kada kayo. Insungbat da, impalubos ni Moises, at ti lalaki mangsurat iti pakakitaan ti panagsina, sana papanawan ti asawa na. Kinana ni Jesus kadakwada, gapo iti kinatangken ti uloyo, in surat ni Moises, day taabilin ngagpaay kada kayo. Ngem idi punganay, idi pinarswa ti Dios, daytoy alubong na isao, inaramid ti Dios ida, alalaki ken babae. Dahil iti gapu na apanawan to ti lalaki dagiti naganak ken kuana ket makitipon to iti asawa na. Agbalindanton amay maysa iti kasta sandan adwa no di daket may maysa. Ngarod saan a pagsinaan ti tao ti pinagsina ti Dios. Idi nakasublidan iti balay pinalutpot ken kuana dagiti adalan daytoy abanag. Kinuna ni Jesus kadakwada, ti lalaki a mangisina iti asawa na, sa mga sawa iti sabali, makabasol iti pannakikamalala, a maikaniwas iti umuna nga asawa na. Kastamet ati babae a mangisina iti asawa na, sa makiasawa iti sabali, makabasol iti panaki kamalala. Ada tattawa ng yag kadagiti ubing ken Jesus tapno ipatay na kumati ima na kadakwada ngem pinaritan ida dagiti adalan. Idi madlaw ni Jesus tinaramid dagiti adalan nakaunget palubusan yo dagiti ubing nga umay kaniyak kinunana kadakwada. Diyo paritan ida, tadagiti kas kadakwada, tagtagikwa, iti pagarian ti Dios.
Laglagipan yo adinto makastret, iti pagarian ti Dios. Ti siya sino man na di umawat, iti daytoy a pagarian. Akas iti panangawat, iti maysa nga ubing. Kalpasan na sinaklot na dagiti ubing, kitimpatay na ti ima na iti tunggal maysa kadakwada, sana binindisyonan ida. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek agakabsat ko kan Apo tayo a Hesu Kristo agtultuloy suruan isuro ni Apo Isus dagiti adalan na manipud pay idi nadakamaten nga dadtoy tayon nga rudan chapter manipud di chapter 8 nga adada iti dalan dayta ket iti maysa nga nagsardengan dan, nagsaludsod ni Jesus, no siya sino isuna, sinong batan da nga isu ti anak ti Dios, isu ti Kristo, ket imbaga namet nga masapul nga agsagaba, mapan at dada iti dalan da, mapan iya Jerusalem nga agsagaba, tultuloy di tatad datoy ditoy chapter 9, isuro na dagiti adalan na no kasano ti sumurot ken kuana iti dalan na nga mapan iti Jerusalem mapan iti panagtutog ibapatay ken panagungar na insuro na kadakwada may panggap ti kangatuan sino ti nangangato sino ti nabilbileg sino ti nasamsamit simmaruno isuro naman idan, kadwatay amin, iraman yo, dagiti daduma. Apo, aping ang pakpaksya damot ti demonyon ko sante ba kadwa. Awan ti exclusive, mairaman namin, gasam niya ininot nga dal. Itata, isuro na tayo, latta iti dayta nga dalan, ti susurot ken kuana. Dalan ti kinadisipulo, dalan ti kinaadalan. Madanon tayo may panggap ti panagasawa, may panggap ti pamilya, leksyon, iti pamilya, leksyon, iti panagasawa. Ito naman nga Domingo, leksyon, ti kinabaknang. Ininot nga kas adalan ti Apo, disipulos ti Apo, isuro na tayo. Ti naduma-duma nga nagpateg, nga banbanag, iti panagbiag tayo. Tapno makapudno tayo mat nga adalan, agbalintay mat nga us-usto nga follower, disipulo, estudyante, adalan. Tataadal, may panggap, ti kinapatag, ti panangikomit, iti bagi, iti asawa. May panggap, iti relasyon, sininged, langen-langen. May panggapan ay iti aming nga kapagang nga banagan, kamang rugi dayta, iti familia. Isuro kan palagipan na tayo ti Apo, ti kinapatag ti familia. Kadagito nga pandemya, dayta gundaway nga mapauneg. Tilangan-langan, sininged, tipkel, banding, ti familia. Tatta, mapanda, pisukan, kaya't da nga iyabot ni Apo Isos. Saludsudan, ibagaman, ipalubos aya, tilinteg, nga isina ti lalaki, ti asawa na, apay nga tamot. Nga dagito yung mang susuot nga fariseyo ko pagamuan, dahito yung tinapandaman sinalutsudan. Tinasapsapa nga paset. Dito yung chapter 6, dahita nagkaadayon Ito yung chapter 6. Sarsaritaan na, saan nga chapter din? Dito yung chapter 6 ni San Marcos, nadakamat na, nga ni Juan Bautista, Juan na mamunyag, nga kasinsin niya po Jesus, binabalaw na ni Herodes Antipas. Sana mabalin nga ikabalay mo ti asawa ti kabsat mo. Ti kabsat na nga ni Felipe, asawa na ni Herodias, nakurso na daan nga ni Herodes. Dahito yung asawa na. Hanga mabalin nga ikabalay mo, naa. Agin nga na nga di manon ti pungtot ni Herodias, kinid daw na, nga mairigalo, nga nakabandihado, kin ni Salome nga anak na, nga nagsala. So naputulan ni Juan Bautista, aradye panunot, dagito'y fariseyo nga mangbirbirok iti mabaling nga pakatayan ni Apo Isusen. So nga mayat da ito ita
publiko nga saludsudon tayo mga tabarbaring yung tuno sumong batiso, mati pakatayan nan. Dakas ti pang hanamot sinong bata nida. Itikas jay. Nga publiko ko mga imparangaran ng asalo. Ani aya, tiimbili ni Moises, kada kayo. Dahil jay mati siya naludsud na. Kagpaisua, Deuteronomo 21:24. Dita nga ti asawa nga babae no kisla nagmayat ko nam ata nakapoy ti panagdingding mo agsinatan uray no kumpurmi nga bambanag awan da jay ti automatic no nakikamalala automatic nga talaga nga mapapatay madusa da jay babae ngam nagidaddo mga rason nya pa dagiti sa baling nga rason ket adda pa kidi adwa nga grupo nga agdibdibati no nya ti anak na dayta mabalin mo nga isina di asawa mo may sa dayta ibagada garod gapuno nakapoy ti panaglutonan gapuno dadagiti pagkapuyan nan ke isina mo ngem ti kunamot na po Jesus kinunan ni Jesus kadakwada gapo iti kinatangken ti oloyo nga insurat ni Moises dayta nga bilin nga agpaay kada kayo natangken ti ulo akaket ng sawan awang konsensya natiri kasla imposible iso nga tung parbe ngem daytoy ti isuro ni Apo Isus ngem idi punganay idi pinarswa ti Dios daytoy nga lubong na isao inaramid na ida alalaki ken babae daytoy ti nagklaro indukit ni Apo Isus idi punganay manipod iti pinarswana ti lubong tinakam ken panggap ni Apo Dios na isang rat ti lalaki iti babae ken ti babae iti lalaki isugarod nga adda pagsupadyan ti lalaki ken babae sexual difference apay anya ti panggap na dayjay tapno agkompluntar tapno di kasapulan ti maysa adda dijay di kasapulan dayjay adda ditoy ag na isang ratda meant for each other innala na jay paragpag jay mo na nga may basa innala na jay paragpag ti lalaki siniraan na ti lasag sana pinabalin nga iso ti babae na ikonektar ti babae na ikonektar iti lalaki na isang ratda dahil ti plano ni Apo Dios ketagasawa da may isang klase sinaludsod ya maestra nya ti pangawag tayo jay ado ti asawa na ma'am polygamy very good. Jay duwalaang ti asawa na. Baygami. Bigami. Jay may salaang. Ma'am. Monotony. Monotony. Nya kumaday jay. Monogamy. Kumanya. Mo ano, inyari yan, nagkamaliw, ano, us-usto. Monotony. Ilocano, makasuya. Nya ti English ti may sa ti asawa na monotony ay sabalin sa yung bagana imbes nga monogamy tati monotony makasuya so nga nagasat ka no, nabalo ka nga ng sata diyan mo yung kapautan nga nagasawa June 1, 2005 taom da jay nga kapautan nga agasawa nga taga Britain 100 titawandan idi 2005 June 1 nga rinambakan da jay ni Percy ken ni Florence Arrowsmith may amot niya Arrowsmith kakunada 100 titawandan 80 years agasawa da
nagpaot nga monotony. Nagtaot nga monotony. Ngam kita ko, we still love one another. Mopay, kung magkabaw na gaminan, kung na yung mga taong we still love one another. 80! Tataka 1 week pa ilaan ka na suyadan. Agawid ka jabalayon na umaking kam. Ni mo tatang mo, kininanang mo, tipatpatsym. Ingka jabalayon. Idaitan Nabangsi magamti kilikilim, agawid kan. Diyos ko pa kawanam. Aw magam kwartam, kasi ka nabangsi magam sakam, di ka magam amog dengdeng. Ay so daitan. Daitan at gam na dumaduman. Ngam. Nupud nung amin nga agasawa ti agasawa. Nupud nung adda ayat. Awan ti makitam nga parikot. Ikidi rabi ke idi nalpas jay misa. Apo nariga ti adda asawa na ganabem. Aglalo no ti pakiasawaam ke ninanang namat titong dengdenggen na. Detan Anda peki di agaapan ati politikan haan. Masya nung aroda no dajemat asawa nati tongtong palen na iso daetan. So nga nagano magkati katugangan nga puon ken gapoti nagsisina. Gapoti katugangan. No nagmitir di katugangan na nagawig ka. Asawa ni namon so nalpas tayo. Nagmaya dato magusgustuan tayo dato nga pagpampanutan kan pagpapatangan ora no puro tugaw ti kasangsango dituyan aka nagmaya mayt nga amirisan tayo nagadua daytoy garod ti panursuro ti simbaan tayo nga saan da nga ikaskaso ni so nga ibagaman na po Isus na idi punganay inaramid na ida lalaki kan babae na isang raday ti tumunggal maysa. Gaputan na laing ti tao, di matan tao ti masurot. Isu like ko basta dalaki di feelings mi nga dua. This is marriage. No naulaw ti lubong tiyon. Kaya nauma nga rudan diya nga ruga kabaulanan, masapol ti divorce. Dito'y sana Pilipinasan. Di Malta nga kadwa di Pilipinas nga wan ti diborsyo dito sa la Pilipinas di alam mo na po pakawanam no dito Pilipinas kada diborsyo Diyos ko pakawanam dagita nga lang Diyos ko pakawanam baka asawa aming nga bila-bila karubam ay tada ti Diyos ko pakawanam nya nga ta mapasamak ad-adumanan nya sino tagsagaba ubing at the expense of the adult people, dagito'y ububing ti agsagaba. Agad just da, ubing da, may romdan to. So dakat ti mangisuro kada kami nga nataenganan, di mingarog kabaelanan, ti kabalayan, ay. Oray anya, tinagbidutan, ti maysa ken maysa, nagsinnapata kayo, ti saklang ni Apo Diyos, pidutem ta asawam. Nupudnong ay ayatem, nupudpudnong ay dinagsin na pata kayo, siyag, itirigat ken namay, patay laeng ti makapagsina, sakit wano sa lunat, aywan na yata dinagsakit ni asawam iti bodo-bodo, sa bawil ken gagatal, insi nameten, ken karimidi, iti sakit, ken salunat asawa ka pangit uno na pintas kapay asawa ka iti amin na panawan ken kanito dayta tinagunag nga anag ti agasawa pidutem ti asawam iti amin na pagkurangan na anak ka nagbiddo lang arudan, nagkamali lang arudan, ibadda mo pa ilang, sino ti kadwa na ta asawam nga number 1? Sika. Dahita ti ipatpatag tayo launay nga anag ti sakramento ti matrimonyo. Hana ta no nagkamali, aglalo pa'y, kakaruan pa'y nga nagado mapaspasama, nagiti nagasawa ti abroad,
Tayo tunukuan, nagsao-sao na yung kabagyan, ay wan, nilakay mo. Papawitam ti kwarta ron-ronotan namin na sapul mo. Ay ako ininot, ginggana nga dida, agsina. Gaso. Bes nga, tulungam, tapno, natipkel, lata na yung panagasawa. Nagsina. Nakita mo ni bako na, napanji ka sa baan. Ada kadwa na nga sa bali. Nalipatan mo nga tao kayo. Talaga ang ariagasawa kumawatan da. Tao da. Masapul da ni Apo Diyos. Data tinakaununag nga anag na. Kunam Apo nga magpaiso ang amin. Munuto ni. Ngam iti grasya ni Apo Diyos. Itinakam ni Apo Diyos. Idi punganay. Idi pinarswa ti Diyos. Ti tao. Inaramay da nga para sa isa't isa. Daytoy ti pundasyon magkat, ti biag ti kagimungan tayo. Tano di unag iti familia, ada na unag ngayan ayat, ada anag ti sakawan ti bilang da nga narigat. Dagiti sakripisyo, baklayan da para ti tumunggal maysa, kastantumot dagiti anak da. Nung magkita da nung kasano, iti ayan-ayat, dungo, pamakawan, dayjay ti us-usto nga nadawan ti ayat, pamakawan. Tano awan ti pamakawan, awan ti ayat. Tano tila ang ute mo, kapuro na inlubungan, ka na intawan, kastoy tomat, kati makitkitam, kapuro kamali, awanen. Mapirdi tayo nga talaga kasla ni Apo Diyos apay kita na kamalem dapay may karitay pay kadiayakin ni Apo Diyos kas jay tayo kumamat kadi yung unag iti pamilya dayta agrobwa dita amin nga mapalso dito yung pamilya napalso amin nawan ti ayan-ayat nawan ti pinakawan nawan ti san nagkripisyo nawan ti naunag nga panagawat nga napraktis tayo yung unag iti pamilya marigatan tayo mo jerwar day tati pagrubwatan ti amin iso nga nakapatpatig ti ayan-ayat fidelity oneness unity day iti nga agasawa Diyay pamilya ti pagpakakitaanan, kastantumeten diyayen, agsaknapen diyayen, nususto nga na Kristiyano man diyayen da nga agkakaruba. Dayta, ket intero nga parokya, nawan ti pinakawan, no puro din nilaw, no puro kastamat. Kadagiti, narikutan ken narigatan iti panagbiag ng agasawa, santay mat mabalin nga laisen. No nagkamalida, narakrak ti pamilyada, nagsisina da, nagdibursyo da, nangasawa da. Hantay mambalin nga ukuman, ngamnasken nga palagipan. Kani bagalata ti simbaan nga ti agkabkabbalay, nga saan nga nagkalaysa, sa mo ikabkabilangan na Apo Diyos. Gapo dari mo ikabkabilangan na Apo Diyos, ken tilinteg na, iti publiko, anyangay. Ang amayataday nga komunyon ka, tada iskandalo ngay naramid mo. Hamo ipatpateg, ti sakramento. Ibagam nga mamati ka kina Apo Diyos, ngam itantantan mo ti kalaysa, itantantan mo ti panagawa mo ti bunyag, ti panagawa mo ti kalaysa, ti panagawa mo ti pamati, ipakpakaya mo di kaya mo, detan. Ibagalata ti simbaan ti ngam, iti amin nga panakaawat, kan panakaasi, kadagiti saan nga nagtalinaed nga si bubukal ti pamilyada santay nga mabaling nga komunidad ito tema ti asi anos panakaawat panagayat ang nga mabaling nga ilunod tayo so nga ikararagan tayo amin nga agasawa amin nga pampamilya ti nga panakarespeto ti sex dagiti agkakaida sa abay ti panagasawa nga daytoy nga panagkaida ken sagrado nga sagot ni Apo Dios para laeng kadagiti mawat ti sakramento ti matrimonyo talaga nga nasken nga adupay ti isuro ti simbaan tayo nga mangorog nga mangikaskas ipakpakaya mo ti tao ti kayaanan subsupringan tayo ni Apo Dios panagusar ti pills panagusar ti kondom sanga panang pasangbay ti anak
kita dito ko dinakama na pasangbayan yo dagiti ubing na iparang ditoy nga napateg nga ingrediente iti pabiyag ti pamilya dagiti ubing tinadadael nga utek ti tao dualaeng narigat ti biag ti pagkitaan dati ubing kwarta so aming nga biag da kwarta nagrigatan da ka naggastuan da ka 50 mil idinayanak ka piman to di ubing kasla na iyanak abubuisit ken dagensen nagbasit to ti pagkitkitaan na di bagbaginan makadadael pay da jayon dahil tinadadael pa nga panagkita ti pamilya ti panagkita dati anak ket paggastuan pakarigatan nadadael nga namimpinsan jay klase ti panagpampanunot ti anag ti panagasawa ti anag ti pamilya so dagitoy amin ti nangapektar inapektaran na sinatan ang kakayatan makauma ka awanan na haaning osus tungaya anyakad ngay amin ka orito pay kalaysa kasarpay laeng ka nya nang nangro na karpet simbaan di da naawatan ninyo anag ti kasar tauken dagiti tauken daping registrya ni Cardinal Tagle nga agkasar oh bakit ano simulan na natin bakit hindi pa natin simulan hinihintay pa po namin ang paro-paro kuna namo dajay wedding director paro-paro Diyos ko anya ti bibiyang ti kulibangbang iti panagkasar sige patito nyo march kunanan ate babaan di pa nagmarsya adda kano pa dagiti magnanga kulibangbang yang tanog kasar ka kayat ko apo ka adu ti agtayabak ko rarapnit kada bilit tuleng ada ko matumaray apato kada karniro apo kasyan na kami animal kingdom nabalbalay nalipatan din ang nangruna ikumit mo ti bagim iti asawam kadwam iti panagdalyas at iti dito nga biyag tarabahin katulungan na kay kumati apo mabukol yo ti pamilyayo iturong yo idakin ni apo Diyos kaniti biyag nga nasantuan natanya nga rod tinapanuno malangan ng ti tao ko biyagan na ibalayan na pagbasaan na padakkelon na nalpaso ngumgayam ada kararwa tayo di turong kan serbiti kararwa tayo so dito nga kinapamilya nga surutan tayo ti kinadisipulo kadito man nga kinadisipulo na apay nga nadakamat pay dagiti nga bubing sante kano nga ilaksid dagiti nakapsot dagiti awan ti kaimudingan na ubing awang kaimudingan na iraman tayo da dagiti kas kadakwada tagtagikwa ti pagarian ti langit kunamot ten na po Isus dagiti maibilang awang kaimudingan na dagiti na baba dagiti da pagkurkurangan na ubing garod ibagana isuda ti agtagikwa siya sino man na mangawat kadagiti ngubing isuda mo ti umawat iti pagarian ti Dios ti panangiraman tayo kadakwada ti panangiraman tayo ti padatay nga tao digiti pada tayo ngagdaldalyasat iti dito nga biyag ngada pagkapuyan ada pagkurang na may raman dito yan digiti tumboy bakla nagsisina nagdiborsyo digiti mangipakpapilit ti pakpakaya da hinyangay iraman tayo ida nga ikararagan kurana sapay kumata dito nga riing iti pateg ti biyag ti panagasawa idawdawatan tayo aming nga pamilya idawdawatan tayo ti kagimungan tayo taro maawatan kan ipateg na dahito nga panursuro ti Apo, manipod di pinarsuana ti tao lalaki kan babae, kan idi puhanay, manipod di rugi nga naparswa ti tao, dagito nga nurutan, dagito nga linteg na, ngam san nga ikaskaso ti tao, ngam sulat ta ti isuro ti simbaan tayo, ta iso ti insuro ti Apo. Dahito ilata ti panursuro, saan na masukatan, ure kasano ti kinasukir, ti puso, ti konsensya, ti panunot, kanti aramid, kanti panagras-rason ti tao saan nga mabaliwan. Dahil ito'y bagana, idi punganay. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Mamatiak met kan Yesu Kristo, bugbugto nga anak na kan Apo tayo. At imaw iti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutog iti panagturay ni Poncio Pilato,
Nelan sa iti krus natay ket na itanem, imulog itayan dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga may mangukom, kadagiti sibibiyang ken kadagiti natay. Mamati akbet iti Espiritu Santo, patsik mati Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, kitadan tumat panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Amen. Kumararagtay ti Diyos nga matayo, puno na tayo kumati managayat ken napudno nga aramid. Tunggal kararag ko na tayo, Apo, taginayunem ti ayat mo kada kami. Apo, taginayunem ti ayat mo kada kami. Para iti simbaan, tinobya ni Kristo, tapno kanayon asipupudno amang iwaragawag ti mensahe tinaimbag adamag, ken ti mangwayawaya nga ayat ti Dios, kumararag tayo. Apo, taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kada iti amin a pagtaengan, anabuangay ti managparabor nga ayat, tapno babaen kadakwada, mawat tayo tinononeg, ken napudpudno akay papanan ti ayat ti Dios, kumararag tayo. Apo, taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kada iti nawarawara a pagtaengan, dagiti naasawaan a nagsisina, tapno maawatan ti kaadwan ti kasasaad dagitoy adat tao, ken tapno ikan ti Diyos ida tinanaanay a panangaasi, kumararag tayo. Apo, taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kada iti agtutubo ngagsagsagana ang mga sawa, tapno may pasagepsep kadakwada nga iti kinauneg, ken kinapintas ti ayat, aggapu iti panagpipinaraman, ken panagririnanod, kumararag tayo. Apo, taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kada iti tattao anang talikod ti panangasawa, para iti pagarian ti Dios, tapno kanayon amay kanda iti puso da ti lawag, amang sango kada iti tattao nga kasapulan, kumararag tayo. Apo, taginayunem ti ayat mo kada kami. Diyos nga mami kanayon ko mga daka kadagiti tattao nga agtitipon, gapu iti gagarda amang bangon ti may sa agimong, amay basar iti ayat ti panagsisiningad. Makipagbuangay ka kada kami, tapno saan nga agbaliw ti panagayat mi, ita ken tagnanayon nga wan tinggana. Mante Denggem kadapo tuyarararaw awanen sa bali akamangko. Kumararag kayo kakabsat ko tapno digiti daton tayo makayayo iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Awatem kadi Apo dagiti sakripisyo nga imbilin ni Jesu Kristo nga iruknoy mi,
ket babaen dagiti na santo na misteryo arambakan mi, itong palmukad ti panakaisalakan mi, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari ket rumbeng annung mi ket pakaisalakanan mi. Ada kami ti amin na tiyempo ken diso, agyaman kami ken kaapo na santuan nga Ama, manakabalin katagnanan na Dios, gapu ken Kristo nga Apo mi, tani Kristo pinabaruna ti kinatao mi babaan ti panakayanak na, pinukaw na ti basol mi babaan ti panagtutuok na, impay na ti dalan ti agnanan na panakaisalakan babaan ti panagungar na, kitilukat na nagitiruangan ti langit, idi muli ken kang amana, makidang kay kam kadagitang hel, ikan tami timno ti pakididayawam, ket ikan tami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga, napnuda, iti pakaidayawa, Husana, iti kangatuan, madaydayaw ti uman, iti nagan ti Apo, Husana iti kanatwa. Puno unay Apo abig ka kinasanto si katigubayan ti amin na kinasanto. Dawati mi nga ipaimo ta Espiritu mamang pasanto karigito adaton. Tapno pagbalinam, iti paimo ida kada kami, mabagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuo, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, tinispisi na saninted, kadagiti disipulo sunagat kinanana, ala nyo kat mangan kay amin iti daytoy, kada ito iti bagi, so amayawat to, amay paay kada kayo. Kasama na kalpasan di panang rabida ng alay iti kalis, nagyaman manankan kasaninted, kadagiti disipulo sunagat kinanana, ala nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tada ito iti kalis ti darak, dara ti barokan agnananatulag, iso may buyat to may pahay kada kayo, kan iti adawat at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, maramidin nyo daytoy, apang ilaglagip yo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi ti ipapatay mo. O Apo aginggay ti yaay mo. Ti panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kapo ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Nagyaman kami, tamay kari kami, nga dadi ti saklang mo, kadagserbi kami kan ka. Dawaten mi Apo, tada ka mamakirano, di ti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysa na kamkumati, Espiritu Santo. Naglagi po mga puti iglesia miti sang alubungan, parayrayam tayat na Diyusan. Naglagi po ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, kanamin na papadi. Naglagi po amin na pimusayan awatom, iday ti sidong mo pakitaan daken ka. Ipaay mo matakaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Kan makiranod kam to kanenggasatan na Birhen Maria ngayon ti Diyos, kanagasat nga usay nga esposo na, kada kitinagasat nga apostol kan sa santo na kapudnuan nagserbikan ka. Makikadkadwa kam to kadmat kadakwada mangitantanok kan mangidaydayaw kan ka. Gapu kan Isu Kristo nga anak mo. Gapu kan Kristo, si kakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo, titimpuyog ti Espiritu Santo,
Iruknoy miken ka man nakabalin nga ama, kami nadayaw kan gloria, iti agnanayon ngawan, tinggana. Amen. Kas may nga familia, wagan tayo ti Diyos, kas sinsuro ni Apo Jesus, Amami, ngadat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matinagam mo, dito daga akas sa dilangit. Idem kadakam kal daw ito'y, ti kanen mi ti patinayan ngal daw. Pakawanem digiti utang mi, akas met pamakawan mi, ti utang digiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga manugod iti sulisog, isalakan na kamkat iti dakas. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, itdama si ayat takapyam kada kami. Mabaan ti tulong taasim mailisi kam kumay ti basol, kat may kanawa kami ti amin ariribok. Pabayatan nga urayan mi, tinamnamaan mi kinagasat, tiyain Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Papupuang tituray, di ka nakabalin kendaya, iti agnanayon na dito agsada. Apo Isus, kinunam kada kita apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga agapukaniyak titid ko kada kayo. Sana rigiti basol miti kitam, narigiti pamati ti iglesyam. Kaya samayan nurot iti pagayatam, ipay mo si asi ti kapyakan panagkaykaysa. Si kang agbiag ka nagari, tagdanayan ngawan, tinggana. Amen. Ti kapya ti apo, kan-kanayan kumangad da kada kayo. Kasta ko nga miten. Ipayo ti kablaw, ti kapya, iti maysa kada kayo. Kapya, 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 kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kasyan nagan. Kordero ti Diyos ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong. Itdam kadakam ti kapya. Kakabsat ko at ni Apo Isus, ti Kordero ti Diyos ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasat yan ayaban iti padayana. Apo jak may kari, nga may kakanya, midi may salas sa mapaimbag ton ti kararo. Kumanarag tayo. Manakabalin amin na Diyos, ipay mo kadi kada kami, nga iminom ka nataraunan kadagiti sakramentom, tapno agbaling kami amay tulad kan Kristo. Dawati mi daytoy gapuken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta ko nga meten. Ti pamindisyon ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Naidato ng ti misa, intayo ti ayat, ken kapya ti apo. Agyaman kay Diyos.
napnot ragsak, daytoy rikna, napnot ayat, Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apanagununoy. Ken nasayam apanagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti limasog sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken nailangitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timit Ama, inted na kada kami, tapno si ka ti taraon ti kakawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, si katag nanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kaya tituloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padi mi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang ikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano.
Madaydayo kumahan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Napagasat tayo, iti maming gasot, ti krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Ita ni magasot tatawen, nagayed alanga, napaparutay amin kameng tay, ti arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napanglaw ken ubing iyek tay ti salakat. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawad karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayaban naibangon, ang isuro ang senti, umanatay ni Kristo buklentay iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datag iti Apo.